bizi görüyor mu? Görmez Çolak, görmez. Bu makineyi atlatma şansı var mı? Yurt dışından yeni geldi bu poligraf. En son versiyon. Ciltteki elektrikten beyin aktivitelerindeki değişime kadar her şeyi ölçebiliyor. Hata payı neredeyse sıfır. Güzel. Çok güzel. Öğrenelim bakalım. Bizim profesör neyin nesiymiş, kimin fesiymiş. Ne gerek vardı şimdi bu yalan makinesi falan filan? Canım benim. İyice büyüttünüz işi. Seni buraya kim gönderdi? Uzaylılar. Neyse ki kötü bir yalancı olduğunu anladık. Son şakasını da yaptı. Evet, hayırlı sorulara geçelim en iyisi. Lütfen. Buyurun. Türkiye için mi çalışıyorsun? Hayır. Güneş bir güneş. Güneş bir dinlemedi. Kaç kişiler? Dışarıda 7 kişiler. Aynı bizim gibi desene. Aynen. 3 deyince nişan al. Üç. Ulan ne güzeliz be. Çolak'ın yardımcısını alıp çıkıyoruz hadi. Büyükelçi aleyhine bir iş yaptın mı? Hayır. Baskın, baskın. Koruyun burayı.
Temiz. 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 Yavuz Karasu. Onunla bir alakan var mı? Hayır. Buraya kadarmış profesör. Silahlı olmaz Çolak. Adamımız yukarıda olabilir. Allah kahretsin, Çolak aç şu telefonu. Aslında bir alakam var. Yavuz Karasu. Benim şu hayattaki en büyük düşmanımdır. Kendileri. Başka da bir alakam yok. Komutanım kaçıyor. Temiz. Komutanım aşağı inmiş, kaçıyor. Yeter artık. Ben bu herife de, palavralarına da, bu makineye de inanmıyorum. Buraya kadar profesör. Beyler ayrılın. Çolak. Yeter.
Atlayın hadi atlayın. Geç geç. Hadi. Ben bu herife hala güvenmiyorum. Güvenmiyorum! Bu kadar öfke iyi değildir sevgili Çolak. Ne dersin? Sana da bağlayalım mı bunlardan? Ne malum senin bir hain olmadığın? Ha? Yavuz Karasu'yla kaç kez yüz yüze geldiniz. Ama her seferinde ayaklarını bir yere vura vura kaçtın. Yavuz Karasu'yla acaba senin bir alakan olabilir mi? Canım benim. İleri gidiyorsun Aga Efendi! Çolak. Yeter artık. Adam doğru söylüyor işte. Hepimizi aldatsa bu makineyi aldatamaz. Veriler yalan söylemez Çolak. Seninle işim bitmedi. Sakın elimden kurtuldun sanma. Her zaman beklerim sevgili Çolak. Yine gel. Hep gel. Başımın üstünde yerin var. Çolak. Tamam. Sen artık kendi işlerine bak, çıkabilirsin. Pişman olacaksın Sayın Büyükelçim. Çok pişman olacaksın. Komutanım, Nedir durum Yavuz? evi temizledik komutanım. Ama bir tanesi kaçtı. Aradığımız adamdı belki de. Kaç gündür oradalar. Önlemlerini almışlar demek. Tamam Yavuz. Orada daha fazla kalmayın, buraya dönün hemen. Emredersiniz komutanım. Dönüyoruz. Komutanım, bu adamlar bu kadar rahat dolanmazdı. Komutanım resmen açık hedefti bunlar ya. Çıkar yakında kokusu. Efendim anneciğim. Annem arıyorum sana ulaşamıyorum. Nereye gelelim biz kuzum? Nasıl yani anne? Neredesiniz ki siz? Karabayır'dayız işte oğlum. İşte şimdi geldik. Bak müstakbel karın, ondan sonra kayınbaban, kaynanan, kayınvaliden, işte baban, annen hepimiz buradayız. Çıktık geldik işte. Anne ne diyorsun sen ya? Ne gelmesi? Oğlum sen dün dedin ya ben gelemem diye, çıkın siz gelin diye. İşte biz de geldik sana sürpriz yaptık. Anne ne diyorsun sen ya? Ben ona öylesine dedim. Böyle sürpriz mi olur? Asker adamı sürpriz mi yapılır anne? Oğlum sen annene bir sesini yükseltme bakayım. Annene sesini yükseltme. Söz verdik oğlum.
Bak ben sözümü yemem. Anladın mı? Şimdi biz bu kızı isteyeceğiz dedik mi? İsteyeceğiz. Biz şimdi buradaki otele geçiyoruz. Sen de bir yer ayarla. Bu akşam bu iş bitecek. Anladın mı? Eh be anne. Eh be anne. Kızdı değil mi? Ben demiştim size. Ne münasebet. O annesine kızar mı? Çok mutlu oldu. Aşırı sevindi yani anlatamam. Anneye bağırılır mı lan? Taş olursun ha. Komutanım ya. Doğru diyorsun. Güzel diyorsun da. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne oldu oğlum? Bir sakin ol. Komutanım annem. Suyu istemeye gideceğiz diye söz vermiş. Ben de geçenlerde şaka babında laf arasında siz gelin o zaman deyince Onlar da çıkıp gelmişler mi? aynen öyle komutanım. Ya ben ne bileyim böyle olacağını. Ya vallahi bu ismiyle müsemma ya. Tam bir çaylak. Oğlum sende hiç örf adet yok mu lan? Ha? Hiç mi bilmiyorsun? Sen ne saçma bir adamsın ya. Abi şaka yaptım ben şaka. Ciddiye almış ne bileyim. Oğlum anneye öyle bir şey söylenir mi? Anneler her şeyi ciddiye alır. Yalnız adama bak. Kız istemeye gitmiyor. Kızı ve ailesini ayağına davet ediyor. Bu nereden bakarsan bak. Dayıoğlu neresinden bakarsan bak çok güzel hareket. Eli öpülecek adamsın Feyzullah. Tövbe estağfurullah. Bak bu düğünü de kız tarafına yaptırır yemin ediyorum. Çaylak güveysi diye meşhur olursun artık. Size de makarılık mevzu lazım zaten değil mi abi? Ya gelmişler diyorum ne yapacağım ben şimdi? Tamam oğlum sakin ol. Hallederiz. Vallahi mi komutanım? Tabii oğlum. Kalkmış gelmişler buraya kadar. Ne yapacağız? Geri mi göndereceğiz? Neciyiz biz burada? Komutanım siz çok yaşayın ya. Bahar ne yapıyorsun? İyiyim ne olsun. Merkezdeyiz. Güler abla var, Nazlı var. Açıyoruz artık burayı. Yavuz, biliyor musun her şey çok güzel oldu. Tabii birkaç eksiği var ama halledeceğiz. Mekan artık bizim nasıl olsa. Sen ne yapıyorsun? İyiyiz iyi. Hep beraber hallederiz. Mekan bizim de sıkıntı yok. Kullanımda değil mi şu an mekan? Evet. Güzel. Senden ufak bir ricamız olacak. Yavuz Bey. Bahar Hanım. Ne kadar güzel olmuşsunuz. Teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Hoş geldin. Kusura bakmayın. Böyle adetlerimize uymadı ama işte malum. Görevin ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Ne yapalım? Ziyanı yok. Kısmet böyleymiş. Ben çok acıktım ya. Kıyamam. Çıkışta midye yeriz hayatım. Çok komiksin. Değil mi? Evet. Eylem, sen ölmemiş miydin ya? Ya Nazlı'm ölüp ölüp diriliyorum ya sorma. Ay vallahi canım senin de işin zor. Öyle hayatım gerçekten. Evet, fotoğrafçıya teşekkür ediyoruz. Dışarı alalım lütfen. Buyurun. Evet Sayın Büyükelçi. Bugünkü ziyaretinizi neye borçluyuz? Biliyorsunuz Orta Doğu'daki bu savaş süreci hepimizin çok canını sıkıyor. Savaştan ziyade bence terör dersek daha iyi olur Sayın Büyükelçi. Özgürlük mücadelesi diyenler de var. Medyadan izlemişsinizdir. Gördüm, evet. Neyse, insanların ne dediğini boş verelim. Siz ne düşünüyorsunuz, onu söyleyin. Ben bu kavganın bitmesinden yanayım.
Bu topraklara özgürlük, demokrasi, barış gelsin istiyorum. Bu konuda çok uğraştığınızı biliyoruz. Bakın Sayın Büyükelçi, bence artık Çolak'la bir araya gelip... Bir dakika. Yanlış anlamadıysam Çolak'la aynı masaya oturtmaktan bahsediyorsunuz bize. Öyle mi? Neden olmasın? Barış için. Bakın, ülkem adına rahatlıkla konuşuyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak hiçbir terör örgütü veya onun lideriyle asla masaya oturmayız. Bu sizin zararınıza olur. Türkleri biraz tanıyorsunuzdur. Hiçbir zarar bizim onurumuzdan ve şerefimizden üstün değildir. Bakın Sayın Büyükelçi, eğer beni dinlemezseniz... Çolak yaptığınız katliamın görüntülerini tüm dünya medyasına dağıtacak. Bunun sonuçları sizin için çok daha ağır olacaktır. Hangi katliam? Bugün gündüz askerlerinizin yaptığı katliam. Nasıl? Birkaç tane çocuk da getirdim. Aralara katıştırırsınız. Onları da çekin. Bayağı iyi olur. İyi düşünmüşsün. Bu geri zekalılara da iyi oldu. İki tas yemek için canımı sıkıp duruyorlardı. Güzel kurgu. Ama Çolak'a da söyleyin. Çolak'a nasıl söyleyeyim? Biz görüşmüyoruz ki beyefendi. Çolak'a söyleyin. Türk devleti onu da, ona bu aklı verenlerin de kim olduğunu gayet iyi biliyor. Tüm dünya basınıyla üzerimize gelseniz de Allah şahit. Asla bu yoldan dönmeyeceğiz. Asla. Sanırım bu görüşmemizin sona erdiği anlamına geliyor. Anlayışınıza hayranım. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonra olacaklardan siz sorumlusunuz. Bunlardan hangisi Feyzullah? Bilmem. Tamam ayıralım onu. Niye? Ya ne demek niye? Tuz koyacağız içine. Dur şuradan koyalım. Yeter sanki. Biraz daha koyalım ya. Nasıl tamam yeter. Yeter herhalde. Bak sakın unutma bu Feyzullah tamam mı? Tamam buydu tamam. Hadi bakalım. Hadi kızlar bekliyorlar.
Bunlardan hangisi Feyzullah? Ben tuz koymuştum içine. Beyaz olandı. Ben ne yapayım canım? Bir sürü beyaz var zaten burada. Bir dakika. Şuydu. Kahveler nerede kaldı kızlar? Hadi millet bekliyor. İnşallah karıştırmam. Ay inşallah karıştırmazsın. Hangisiydi ya? Hepsi bizim evladımız. Feyzullah, Fethi, Ateş. Hepsi aslan gibidir. Maşallah maşallah. Bey amca kardeşim diye demiyorum. Böyle baby face durduğuna bakma. Tam bir ölüm makinesidir. Acımasızdır. Sen bunu böyle dağda, çatışmada, mücadele alanlarında göreceksin. Affetme duygusu katiyen yoktur. Yani Keşanlı demek istiyor ki... o kadar yufka yüreklidir ki. Evet. Komutanım geçen yine şeydeyiz. Yatırmış adam. Ocak başındayız. Bizim orada çok güzel bir ocakbaşı var. Adana yerken hep beraber. Yok ya ne ocakbaşı ya? Keşanlı. Bir sus gözünü seveyim. Kahveler de geldi. Önce komutanıma. Önce beyefendi. Önce komutanıma lütfen kızım hadi. Önce beyefendi. Babacığım uzatma al lütfen kahveyi hadi. Tamam. Kahveler de geldiğine göre esas konumuza girebiliriz. Gençler birbirleriyle tanışmışlar ve sevmişler. Tuzlu kahve yanlış yere gitti de. Ateş, ne oluyor oğlum? Komutanım çok sıcakmış, ben şey yapın. Ben teşekkür ederim, ben içmeyeceğim. Sakatlık çıkmadan kızı isteyiverdi. Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Suyu, oğlumuz, canımız, ciğerimiz Feyzullah'ımıza istiyoruz. Amca hiç zorlama. Bak biz bu kızı her türlü alırız. Keşanlı ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Efendim, onlar zaten kendi aralarında anlaşmışlar. Bize de büyükleri olarak onlara mutluluk dilemek düşüyor. Verdim gitti be. Allah'ım bana bugünleri de gösterdin. Çok şükürler olsun ya Rabbim. Allah hepinize sağlıklı, mutlu yuvalar versin inşallah. Amin. O zaman yüzükleri takalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yüzükler nerede abi? Al burada. Hadi hayırlı olsun.
Tebrikler. Tebrikler. Hafız, bir dua et. Yok daha neler komutanım. Bizim ağzımız duaya layık değil. Uzatma Hafız. Tamam komutanım. Allah'ım sen bu güzel çiftimizi sağlık, huzur, bereket nasip eyle. Amin. Onları birbirine Hazreti Adem ve Havva gibi kıl. Amin. Çünkü Hazreti Adem için sadece Hazreti Havva anamız vardı. Hazreti Havva anamız için de sadece ve sadece Adem babamız. Onlara sağlıklı, sıhhatli, vatana, millete ve dinine bağlı evlatlar ihsan eyle. Amin. Hepimizin günahlarını affeyle. Amin. Çok şükür. Evet bu gece. Evet canlı yayın. Hemen. Görüntüler de verilecek. Kim çıkarsa çıksın umurumda bile değil. Çolak ya da yardımcısı fark etmez. Hemen. Bu çok önemli görev. Maalesef sana düştü. Çolak, ben çıkıp ne diyeceğim canlı yayında? Benim ünvanım ne? Ne bileyim ben işte. Demokratik bir şey başkan yardımcısı. Uydur bir şey gitsin. Ama içinde demokratik kelimesi muhakkak olsun. Şimdiden heyecan bastı. Heyecan bastı. Bana bak. Sakın çuvallama. Sakın. Ellerimle boğarım seni. Hadi geç kalma. Tamam, ben halledeceğim. Hadi Bahar'la da çekelim. Fotoğraf çekelim mi? Hadi çekelim. Hadi. O kim? Önemli bir şey değil. Geliyorum hemen. Komutanım. Tamam. Ben biraz müsaadenizi isteyeceğim. Merak edecek bir şey yok. Çocuklara bak. Şaka maka evleniyorlar. Çocuklar, sıcak bir aile. Çok güzel değil mi? Hiç güzel değil ya. Yani hiç bana göre değil. Tabii canım. Sıkıcı muhabbetler. Hele çocuk filan yani. Ya onun altını bezle, sütünü ver falan. Yok. Evet. Böyle iyi ya. Tabii canım. Bize göre değil. Ya böyle şarkı türkü neyin meyin bir şey yok mu? Az neşelenelim ya. Ha? Ben sazı getirdim istiyorsanız. Yapalım bir şeyler. Al işte. Bu da sensörlü gibi. 3 kişi bir araya toplanınca sazı çıkartıp şarkı söylemeye başlıyor. Oğlum eğlenceli bir şeyler dedi. İyi siz bilirsiniz. Küsme hemen şaka yapıyorum. Ben açayım o zaman bir şeyler. Hadi. Hadi. En mutlu günümüz ya. Haydi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Emredin komutanım. Kızım, şu müziği keser misin? Emredersiniz komutan. Hemen gönderiyorum. Hayırdır komutanım? Bu Çolak'ın yardımcısı. Canlı yayına çıkacakmış. Güya bugün bizim büyük bir katliam yaptığımızı bütün dünyaya anlatacakmış. Engel olmamızı istediler. Olalım komutanım. Komutanım, yer belli mi? Evet. Helikopter bekliyor sizi. Boncuğum benim gitmem lazım. Alışacağım. Benim gitmem lazım. Git oğlum git. Hadlerini bildirin o şerefsizlerin. Geç kalmasak mı? Dikkat edin. Yavuz yok, gelmedi daha. Sen merak etme, buluruz biz onu. Ben de tabura geçeyim. Kusura bakmayın. Tamam komutanım. Canım. Asker eşi olmak böyle bir şey işte. Yüreğin hep ağzında ama insan gurur da duymuyor değil hani. Allah yardımcılar olsun. Baba. Oğlum. Telefonunu kapa. Bu görüntüler mi verilecek? Evet. Güzel. Ne kadar vaktimiz var? Bir saatten az. Tamam, ben makyajımı halledip geliyorum. Telefon niye kapalı Yavuz? Hafız. Emredin komutanım. Yavuz'a ulaşılamıyor. Siz hemen çıkın. Vaktimiz az. Canlı yayın birazdan başlamak üzere. Emredersiniz komutanım. Hadi beyler. Başlasın artık. Güvenli evde gözlüğü bilerek mi bıraktın? Evet. Stratejik noktaların size geçmesini istedim. Şu Medusa planı ne? Anlatsana. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Garip bir şey Yavuz. Tıpkı bir piramit gibi. Herkes üstünden sorumlu. Çolak da bu piramidin altındakilerden birisi. Kullanılıp atılacak bir mendil gibi yani. Yine de bizim düşmanımız. Medusa bunun çok daha büyük bir hali. Ne ama? Nasıl engelleyeceğiz? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Bir yolunu bulacağız. Bulacağım. Ya senin istihbaratçı olduğunu anlarlarsa?
Şüpheleniyorlar zaten. Eğer anlarlarsa parçamı bile bulamazsınız. Bunca yıl sonra seni buldum. Kaybetmek istemem baba. Ben de. Bu yüzden çok daha az görüşmeliyiz. Doğru. Ne kadar kaldı? 10-15 dakika komutanım. Canlı yayına ne kadar var? 5-10 dakika. Eğer canlı yayına geçerlerse hiçbir şey yapamayız. Bütün dünyaya rezil olduğumuzda kalırız. Hadi daha hızlı. Daha hızlı koşun. Yetişelim şerefsizlere. Abi nasıl yetişeceğiz? Gerekirse canlı yayına basarız. Benim adım Keşanlı Deli Mücahit, tamam. Son 2 dakika. Tamam, ben hazırım. Beyler geç kalıyorsunuz. Başlamak üzere. Yetişmeye çalışıyoruz komutanım. Tamam hadi acele edin. Tamam. Bak. Demek oradaydın ha? Evet, oradaydım. Annemi özlüyor musun? Çok. Seni kucağımıza ilk aldığımız günü hatırlıyorum. Amma ağlamıştım ha. Hadi ya. Koklayıp dururdum seni. Elbiselerimi saklamışsın, gördüm evini. Ara sıra gidip hasret gidermek için. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi müsaadenle agah olma vakti. Ben de bizimkilerin yanına gideyim, yalnız bıraktım. Ne oldu? Bu gözlük benim değil. Gözlüğü değiştirmişler. Yani? Yani takip edilmişiz. Beyler yetişemediniz mi hala? Ali Haydar hadi durun bildirin. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Demokratik Birlikler Başkan Yardımcısı Merdan Tok'la birlikteyiz bu gece. Kendisi bugün Türk askerlerinin yaptığı katliamın detaylarını anlatacak bize. İyi akşamlar. Bugün büyük bir katliam gerçekleştirildi. Sivil bir katliam. Desem de yalan. Ne diyor lan bu? Her şeyi biz ayarladık. Türk askerlerinin öldürdüklerinin hepsi örgüt üyesiydi. Onlara sivil kıyafetleri biz giydirmiştik. Aslanlarım benim be.
Yayını keserseniz hepinizi gebertirim. Var mı lan öyle iftira atmak ha? Aç sesi aç. Aç bakalım. Ver bizim müziği fondan. İşte bu gazeteci kadın da bu işin içindeydi. Birilerinden para almıştı. Türk askeri aslan gibidir. Durduk yere hiçbir masum insanın canını yakmaz. Ben de Yüce Türk adaletine sığınarak bizzat kendim gidip teslim olacaktım zaten. Dağda kokmuş konserveleri yemekten anamız ağlamıştı. Ne diyor bu? Ajan mıydı bu herif? Ajan mıydı bu herif? Ben nasıl anlamadım? Ben nasıl anlamadım? Bütün örgüt bit içinde geziyor. Perişan bir hayat yaşıyoruz. Ve o kadar masum insanın da kanına girdik. Kes sesini. Kesin şunun sesini! Seni elime bir geçirirsem, aşağılık herif! Bu skandal bu. Mahvolduk. Rezalet. Eğer birlikte buluştuğumuzu öğrenirlerse bu iş biter. O zaman hiçbir tanık bırakmayacağız. Muhtemelen buluştuğumuzu biliyorlardır. Ne diyeceğiz peki? Adamları bir öldürelim de bunu sonra düşünürüz.